Kok sama ya, Bang ya? Bang, nih jualan apa, Bang? Hah? Jual apa nih? Jualan pala. Jualan es lah. Es campur ya, Bang? Ya. Campur apa, Bang? Makan apa? Es. Es campur. Dari pagi dia belum jual pisan tuh. Bang, Bang. Lu gak laku? Nggak Jangan laku. makan tahu. Tahu Kagak basi. laku. Melon intinya pada busuk. Ali dan Bolot hobinya jualan. Ali dan Bolot main jual-jualan. Bulan puasa kalau dagang es cepet jadi duitnya. Es manis, es buah. Asin. Siapa yang brengsek ya? Es manis, es buah. Tahu asin. Bang, kalau berantem kemari, Bang. Bulan puasa bikin emosi aja. Kalau rasanya asin, cobain. Es buah, es manis. Oh asin. Lot, kita sama-sama dagang, jangan menghina dagangan orang. Masa es buah manis gua kata asin? Lu ngomong sama gua. Sama keranjang lu. Mengapa? Lu teriak, pentau, teriak. Teriak. Setan bener dah. Es manis, kira-kira udah dapat duit berapa duit sekarang lu dagang? Hah? Dagang dapat berapa duit udah? Rame pasaran, dagang. Dagang, rame dagang. Keluar sore tuh gua. Dagang lu laku bakal kagak lot. Ah! Teriak, teriak. Adegan mana aja nyeksa gua. Ampun dah. Gua jam 4 baru mulai keluar. Kagak nanyain. Yang gua tanya selama bulan puasa laku juga dong tahu. Begitu keluar jam 4 langsung aja gua keliling dah. Gua ngetem, ini baru gua biasa ke pangkalan dah. Berantem nyelot, berantem. Kita ngomong kemana nyautnya kemana? Iya kalau kita pikir ya, Le. Mikirin mata lu. Lu mau kagak mau teriak sih. Es manis. Ya asin. Ini rasanya pedagang main bunuh-bunuhan. Pantes gua selalu teriak asin dia orangnya. Hah? Lu makan tahu? Hah? Dari sini tapi mau beli. Ali dan Bolot bareng dari sini tapi mau beli. Coba miring, Bang. Kok sama ya, Bang ya? Bang, nih jualan apa, Bang? Hah? Jual apa nih? Jualan pala. Jualan es lah. Es campur ya, Bang? Ya. Campur apa, Bang? Makan apa? Es. Es campur. Dari pagi dia belum jual pisan tuh. Bang, Bang. Lu gak laku? Nggak Jangan laku. makan tahu. Tahu Kagak laku. Melon intinya pada busuk. Saya bilangin aja, ini bulan puasa jangan makan tahu. Oh, iya. Tahunya kebanyakan telat. Udah 3 hari baru dijual. Oh, gitu. Iya. Abang jual apa nih, Bang? Es, buset. Budak dua-duanya kalau gitu nih. Sama dia ngomongnya biar kuat. Budak ya? Lu yang rapet gua lu katain. Bikin es ya, bikin es ya. Abang jualan apa, Bang? Orang kata es bawa lah. Ntar, Bang, ntar, Bang. Ntar dulu bang, ini buahnya berkualitas nggak bang? Ya, jangan ditanya buang buah saya yang mat. Pakai mangkok, pakai. Bang, lihat bekas gigi saya nyeblok. Emang kan cocok. Jangankan abang, saya yang ngeliat ngeri bang nih. Ih, gigi begitu nyebloknya bang. Bang, Hah? jualan apa nih bang? Kenapa bang? Kalau gua matiin sekarang dihukum nggak lo? Orang kata jualan es, Iya, ini buahnya buah apa aja bang? campur-campur ada kelapa, ada alpukat. Ini buah apa nih bang? Ya, kalau di sini mah melon. Oh, bagus nggak bang buahnya bang? Lot, terusin apa lot, terusin lot. Ini buah apa nih bang? Timun. Busuk nih buahnya nih. Udah busuk itu, Emang jualin. Emang seharusnya udah dibuang. Au. Lu kagak biarin temen bisa sih lot. Harusnya mah. Wah, abang nih. Ini pasti sirup udah basi bang. Orang dingin gitu esnya gimana bang? Mengapa? Esnya dingin, basi. Sirup. Iya, Sirupnya basi. iya. Buang, buang. Di mana-mana kalau yang nama sirup dingin. Aduh. Udah. Jualannya nggak ada yang bener. Gua kabur aja Belanja kagak segala dagang gua dibantingin. Dasar kepala botak. Ada nih orang gila semua nih sini. Lu biar sopan dong. Ini meja dagangan jadi dudukin. Ya nggak ada orangnya gue dudukin. Boleh, Aku boleh. duduk sini nih. Hah? Duduk situ tuh. Kan gue udah tahu penyakit, ngapain gue duduk situ? Kagak nih maksudnya nih, Mak. Meja dagangan gak bayar dudukin. Ya gue duduk di sini. Nanti ada orang situ aja tuh. Ini juga nggak apa-apa, udah lain ini nggak kuat sekarang mah kuat. Bang, bang, bang. Ini dagang apa nih? Dia tahu. Buset. Tahu dikepel. Lu Bang. Apa sih? Dagang yang orang sopan dagang, apa sih? Orang dagang di mana-mana ya. Ini piring tahunya pakai tangan tuh ditaruh. Ini Mak, tahunya dikeremek. Sama juga lo. Lo tuh nyontoin yang enak. Iya, saya nyontoin dia, Bang, nyontoin dia. Ya nyontoin masa begitu pakai digini-giniin. Payah juga lo. Ya berarti tiga-tiganya Gue jadi ikut gue jadinya. Lu bukan ngelayanin tamu sih lu Oh, mah. dia agak minta. Beginian doyan, Bang. Hah? Beginian. Beginian doyan. Iya. Ya Allah. Leh. Apa? Bilangin ame tukang dagang itu. Kenapa? Emang termasuk ini dagangannya? Ya, temen sekampung. Ya temen sih temen, buah raup begitu. Bilangin, gua manusia bukan pengki gitu. Buset. Abang boleh cobain mana? Kagak. Ngapain gua cobain? Nggak usah bayar. Aku juga tahu siapa mau bayar. Tuh, tambahin lagi, Bang. Cocok sama gini-ginian. Gua kesal gue. Kaya juga. Belanjanya abang mak udah nggak seberapa adil. Dengerin dulu. Orang kalau belanja minta dulu. Gue bikinin es baru. Ini mah kagak. Sendirian juga diraup aja. Buset, dagangan gimana begitu? Minta apa sih dia maunya? Ya, minta apa? Siapa yang mau beli? Pendagang orang gila gitu. Nah, ini dia. Gua mah bukan mau belanja apa-apa, nyari anak gua nih. Ih, tadi kakak jalannya jauh-jauh, aku diajak muter-muter, Pak. Jangan terima, Lot. Ini apanya nih? Apaan? Anak gue. Yang ini Anak gue. apanya? Anak gue. Lu bikin kesel gue, anak gue nih. Udah ada Bang, jangan Ini marah, dua Bang. biji. Anak gue. Udah, Bang. Udah. Udah. Apa sih pada ribut? Udah. Ngapa pada ribut di sini sih? Ya. Gua kesel sama lu. Malah bisa. Iya. Ih, tadi aku tuh jalan-jalan sama Dede muter-muter taman. Ya, terus? Iya, sama kakak ya, Kak? Iya. Iya. Tapi sekarang aku lagi capek pengen duduk gimana ya, Papa? Hah? Nih, duduk Lagi sini. capek pengen Bang, Bang. duduk. Ini yang itu apa? Anak gue. Ini Ini kerokan, nih kerokan. Iya, anak gue. Nih. Nih dengerin. Ya Allah. Tadi gua kasih tahu. Tadi kan pada saat latihan kita bilang jangan duduk di situ, ya kan? Lu lupa. Nih kalau mau duduk, bilang dulu sama bapak. Bagi es aja. Hah? Bagi es. Jangan makan es ini, ntar celeng lo, jangan. Pak, kakak mau tahu, katanya mau makan tahu. Jangan makan tahu. Katanya kakak mau makan tahu. Itu kan ada tahu gejrot. Tuh tahu tuh. Enaknya. Wah, bukan Oh, enak lagi. enak. Ayo, 2 hari keder lo makan gitu.